Jambo. Welcome to Tayari.live's free and fun Swahili learning series. This is a simple and immersive way to learn Swahili. Let's get started. In today's journey we will learn about the family in Swahili. But first, let's have a story. The Cookie Family. Familia ya Cookie. Hello. My name is Elena. Habari. Jina langu ni Elena. I make cookies. Ninatengeneza kuki. Yummy. I like cookies. Ninapenda kuki. A big cookie. Kuki kubwa. This cookie is the dad. Kuki hii ni baba. A medium cookie. Kuki ya kati. This cookie is the mom. Kuki hii ni mama. A small cookie. Kuki ndogo. This cookie is the baby. Kuki hii ni mtoto. Another big cookie. Kuki nyingine kubwa. This cookie is grandpa. Kuki hii ni babu. Another medium cookie. Kuki nyingine ya kati. This cookie is grandma. Kuki hii ni nyanya. Another small cookie. Kuki nyingine ndogo. This is the dog's cookie. Kuki hii ni ya mbwa. The Cookie Family. Familia ya kuki. The family lives in a house. Familia inaishi katika nyumba. The house is big. Nyumba ni kubwa. Can you remember these words from the story? In Swahili, a grandmother is called Nyanya. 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 In Swahili, a grandfather is called Babu. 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 In Swahili, big is called Kubwa. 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 In Swahili, medium is called Kati. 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 In Swahili, small is called Ndogo. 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 Dogo.
Time to practice some sentences. Je, nyanya ni mkubwa ama ni mdogo? Ndiyo, nyanya ni mkubwa. Je, babu ni wa kati ama ni mdogo? Ndiyo, babu ni wa kati. Je, huyu mtoto ni mdogo ama ni mkubwa? Ndiyo, mtoto ni mdogo. Meet Cody. Cody is very sad. She wants her family. Calling upon all family superheroes to come to the rescue. Let's go. Let's learn about Cody's family. This is Cody's family. Hii ni familia ya Cody. This is Abu. Abu is the grandfather. Huyu ni Abu. Abu ni babu. This is Rosa. Rosa is the grandmother. Huyu ni Rosa. Rosa ni nyanya. This is Paulo. Paulo is the father. Huyu ni Paulo. Paulo ni baba. This is Muna. Muna is the mother. Huyu ni Muna. Muna ni mama. This is Cody. Cody is the sister. Huyu ni Cody. Cody ni dada. This is Andy. Andy is the baby. Huyu ni Andy. Andy ni mtoto mchanga. This is Poppy. Poppy is the dog. Huyu ni Poppy. Poppy ni umbwa. Good job, superheroes. Cody is happy and cheerful. See you next time.